ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Milyonaryo ni Antim. Ngam apay nga empleyado nakalaang dito'y restaurant. Inalanak lang nga rudin nga empleyado na. Manyapay lang ti kayat mo. Kidawam kumaa nga imanihar mon ti daduma negosyo na. Dayta ti kamalik. Imbaga na idi nga igaad ko ti agadal. Tapno amok to ti agnegosyo. Ngam saan ko nga ingaad ti nagadal. Imbaga na dayta? Sinayang mo nga rod tinasaya tagundaway. Ay, nga rod Alex. Ito, may sak lang nga empleyado. No kasta, sayatan talata ti agtrabaho. Tapno maayatan kadata nga empleyado na. Nalaing tamot nga gluto iti restaurant na. Amok akursunadan ni Jenny. Ngam lakyan may pare. Ikagumaak apagbalinan apudpud no a babae. Nga ta, ang mga nudanugan na ka na ormam. Iti damo laang siguro. Gaminto nagbaybayag. Imbes adanog, arakupton. Mayat na ito'y asubay-bayan na. Noon niya ti sumaro na mapasama. Agbaligi ka nga ta, iti tarigagay mo. Awan pa panan na, basta nanusak lakit di. Mayat apadaanan ti sumaro na mapasamak pare. Kahit sa pala kumaa, tagbaligi ka. Agdinamag ti kinabak nang ti balwa kabusat mo. Apaya sikakit marigrigat ka, paray. Masawak mo, kabsat ka. Nagswerte ti negosyo na. Awa mga rod, anak da, itinatay nga asawa na. Sanaya ako kuha na ti dakalapas da ka pagababangan iti agdudo mga opisina kan klinika ijay syudad. Wan, paray. Agasam nga ti maalala na nga abang. Ay, mano nga opisina kan klinika ti aday ti day di apas da. Mano nga tatiyabang dagijay. Riniw-riw Ay, nagdakal siguro ti kwarta na iti bangkwan niya. Para, dumawat ka nga mina iti kwarta na. Tapno mairanod kamay. Apay, adi ka matagtagari di tasuli, Dalmasyo. Malagip ko timbaga ni Tomas. Kasano nga ta mairanod ak iti kinabak ng tikabsat ko? Kasano ang mairanod ka? Kat imbaga na payla iti nga idjam tinalabas nga arak. Ngam di kamot dimngag. Ay, saan nga arak ti pampanunutag ita? Ti kinabak nang. Di nakakayat nga ikan iti nagbambanugan na. Gaputa ipanmula ka no iti arak. Sino nga tati pangipatawidan na ngay? Intun agkapsutan. Aywan anya. Kasano nga ta dagiti pasdek kan dagiti daddo mapay an negosyo na. Day ta ka nga rap. Ado ti negosyo na. Idinto tad agrigrigat tayo may. Ay, madia silang. Nasa uti kayem ta nga abogado, nga adda kanu planom nga agaramid iti last will and testament mo. Wen, friend, adanto ibatik para ka nagiti ubing iti balay ampunan. Nasaya at nga rod, tapno isupay a pangalaan ka dagiti usaran dagiti adda iti bahay ampunan. Ket sikanto ti makaam mo amang ipamanihar iti daddo maan negosyo. Tapno saan amaungaw adi na oras. Ipatawid mo kadi kadagiti kabagyam ti dadduma. Iti maysa a kondisyon. Anya dagita a kondisyon? No saanen amamartek ti kabsat ko. Ken no adda matino amang asawa iti tomboy akanaka. Nakapasyar ka met, kabagis. Itaman pa'y
Ay, makipagpakaasi ako makabagays. Anya ka di ti masapol mo. Amok akaba ilam ti mangtad manan iti pagpuunak ko mga negosyaw. Sinayang yung amin, tiim mo na nga inted ko. Nagistor kayo ijaayan nyo, ngam na bankrupt. Gapo, iti kinamamartak mo. Ay, saanan ang maulit ka bagay? Marik na kat agkapsutakon. Kaya't kayo apatawidan, ngam iti maysa a kondisyon. Anya ngay a kondisyon ka bagay? Aramidag. Kaya't ko amaamuan dagiti kondisyon mo, tapno mapatawidam ti kabsat mo ken kaanakham. Nulakat aglimpyuda, saan nga agbartak ni ading ko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible akayat na ti makiasawa. Malaksid no babae ti asawaan na. Jak annugutan ti kinatumboy na. Kayat kong aggunay akas pudpudno a babae. Lalaki kit din dagiti barkada na. Agin inom kadimot akas iti amana. Jak laam mo, tadyak mat bambantayan. Kunak idi apagadalek, tapno adamot maiturpus na, ngam dinak impangag. Ita, cook iti restaurant ko. Kabalay mo kadi? Idi, ngam pimanaw, tadyak kayat akanayon amaladaw nga agawid iti rabii. Di na ngamin kayat ti mabibiyangan. Imbag ta nagawid kan, Ginay. Apay ka di, tatang. Kaslada kayat mo nga ibag. Tapnod na kano itad ni antim atawid mau. Makiasawa ka iti lalaki. Anyo? Ha? Lalaki makiasawa iti lalaki? Babae ka! Maggargaraw ka la lalaki. May isa ka tatang. Nay! Basta, lalaki Na. Ay, kasano kumangay titawid mo na pagtulagan mi no kastamay. Kasano ko tatang? Masapul nga raw na makiasawa ka iti limpyo a taaw. Dahil ti saan ang mapasamak? Babae, ti asawa. Ay, saan nga anugutan ni antim day ta? Ay, dakes ka na ti makirelasyon iti padam a babae. Nagpintas ka mat ita, Jenny. Tala ka man. Anya na pintas. Guwapo ko naman. Ti gwapo para iti lalaki. Tinapintas para mat iti babae. Amo ka. Apay nga bagbagam day ta kanya ka. Apay nga rod amasuron ka iti imbagak anapintas ka. Na, sang kadagulit na. No saan ka lagayam, nagdison ti gamgam ko di tarupam. Si Kamet. Agpay sumati bagbagak Ha? Maminsan pa'y abaliksam. Tatalagang agdison ti gamgam ko. Ay, day talagamgam mo ti sangkasaon. Angam sapay lang ko na. Tadumteng to ti aldaw a makaamiris ka. Kasano ti kunam a panangalokoy mo ka ni Jenny a makikalay sa iti lalaki. Ay, day ta nga rod ita ti parikaw. Ipeteng na mo't alalaki ka na. Imbis nga dadata mo't a babae. Ay, di tamat mabalin apilitan a makikalay sa iti lalaki. Wan ngam sayang nga rod ti tawiden na kani antina. Anya ngay nga rod, di maaramidan ta. Ay, masapaw la makaaramid ak iti addang tapno patawidan ni kabagays. Adda ka diin Karina nga ipatawid na ka ni Jenny. Adda nga rod. Ngamadda nga rod imbaga na mo't a kondisyon. Ngamsaan ang mabalin apilitan ta ti anak ta a makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw ko man nga da pakariribo ka paray. Ay, tingarod kakaiso na nga anak ko ti parikot ko pare. Na, apay pagparikutam ti anak mo, pare? Kasano ama pilit ka wa makikalay sa. Apay kung mapilita makikalay sa. Lakihan mo ti anak mo.
Imbag no at damay at babae makikalay sa kenkwana paray. Ay, saan narumbang babae ti asawaan na, paray? At dadamanin nga awan lalaki mangikalay sa kenkwana. Talakyan mait. Imbag no kayat na ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang, tinakil ang matawid ti anak kaw. Ha? Anya kumati pa kay naigan ti tawid? Kanti panakiasawa na? Ala. Ituloy takit itagtagay paray. Apay nga imbagbagam ti may papan iti panakiasawa, ken tawid, ken ni Tomas. Napaimbagak aya. Awa malagip kaw. Ay, dayta ka tano nakainom kan iti arak. Uray saan arumbeng, matangab mo. Ang magpaisumait. Ay nanod, dala ko mamayat ang mga asawa ka ni Ginay. Uray at damayat, no saan mo't akayat ni Ginay. Ay, kasaritak tupay ni Ginay itinalapat. Anya, mandaram ang makiasawa. Ay no kasapulan, di aramidag. Saan nga ta nga at damadi nga ibo nga dayta? Ay, sayang titawidin ti anak ta. Ay, dakil na bak ng dayjay. Dakil apasdag nga ado ti opisina ken klinika nga gababang. Kayat ka ang makasarita, Jenny. Umay kanto ijabalhay. Ijay balayo, ante. Saan nga ijay opisina? Apay, di mo kayat ti umay manen ijay balay. Kay kayat mo kit din ti agabang. Agyanak manen ijay balay mo, ante. No kayat mo. Umay ka pumasyar. Taadanas ken a pagsaritaan ta. Sige, ante. Umayak kalpasan ti trabaho inton malam. Namnamaak ti umay mo kaanakan. Amangan no adamanen mangawis ken ka iti bar. Kat isumadan ti papanam. Saan, ante? Umayak to inton malam ijay balayo. San ka di nga imbaga ni Antim itay bigat, amapan ka iti balayda? Apay makitultulag ka amapan nagpasyar. Ngam kasangay ti may sagayam. Ti kasangay kat maminsan lang iti makataon. Idinto ta mabalin kumatlat ta ti mapan ijay balayda, ante. Iti anyaman nga oras. Ay, paayam ka ditikid daw ni Antim. Saya atam kit di ti makilangan kini Antim. Awan anak na. Di mo kayat nga ibilang na ka nga anak? Kasano? Kat pilitin nakmit ngamin nga bestida. Pakibiyangan namin. Iso ang pimanawak iti balay na. No siyak ti sika. Una aktibilin ni Antim. Amangan no importante ti ibaganaken ka. Importante nga ta. No kayat mo, kaduan ka amapan iti balay ni Antim. Ha? Alangan nga rod. Hello, Andi. Umay kakadi, wadno saan. Umayak, Andi. Adda kaming itidanan. Adda kadwam. Ni Alex, Andi. O kunak no asino itayan. Sige, umay kayo nga rod. Sige, Andi. Madamdama lang. Adda kaming dita. Imbag taimay kayo. Kunak no saan kan nga umay, Jenny. Sorry, Auntie, Nala daw kami. Adda ka di ba kayo? Kwa. Inton maminsanan ti ibagak kuma. Adamat bakanti asilid. Saan nyo kadi akayat ti agyan dito eh? No siyak akit, kayat ko, ma'am. Nagmina ti abang iti kwarto dito yung syudad. No, saan anangina ati ko nayo ang kwarto? No tumulong kayo lakit di nga agdalos. Uray libren. Basta da kayo, adwa. Kayat ko, ma'am. Mayat kami tayo, Jenny. Libre ko naman. Agpanunot ka, Jenny. Nagyan kan dito'y idi. Ngampimanaw ka. Kay kayat mo ka ditagyan iti sabali, abalay. Natalgad ka dito'y. Dito'y tan nga agyan, Jenny. Kaasimot ni ma'am. Katulong laang ti kadwana dito'y.
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.